Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhletolwano Mamkhizi Stugo. I'm born again and I love Jesus Christ. Yes, I'm up on the background. And if you are new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. Guys, namhlanje sesithetheni ngalento nge-signs zokuthi you are highly anointed. Nondenzela bungasabi because abanye banokundifonela uthi hey Nomhle kaloku ngokumalanga sekwenzeka into ethile empilweni yami asa-understand ukuthi no uhamba ne-anointer you hamba ne-anointer hey yes uhamba ne-anointing, you are anointed. Okay guys, these are the signs. Zothetha ngezinto ezenzeka physical. Wayeka amaphupho sawabona ngemini. These are the signs that you are highly anointed. The signs ukuthi unamandla umbathisiwe. Hayi, hey. Basiyeke. Okay, why didn't you excited? Okay, fine. Sign number 1. Isign yokuqala xa uthetha nomuntu uyaphila. Ungandivakambi? Awumthandazelanga lo muntu, awumfundelanga lizwi lo muntu, awenzanga deliverance. Ukuthetha naye ufumanisa umuntu bekegula, lanto ukuthi uthethe naye wambamba ngesandla wamxhawula or wamhaga avela aphila. Sickness uphi? Sickness ayikho. Maye wengxaki bowuphi na ingxaki iseyifumene isombululo. You are highly anointed. Nikhumbule i-miracles ezazenziwa itsho umpostoli uPawulos. Abanye abantu indlela babebaninzi ngayo beyofuna i-healing. Abanye abantu babengabathandazeli kodwa babedlula nje lanto ukuthi umuntu efumane ishado, understand, efumane ishado kampostoli Pawulos wayiphila. So uhamba nalo mandla nawe. Uyayiva ke ngoku isanga lamandla wakudala. Kaloku lo Thixo simkhonza isengilangadla yakudala, isengila Thixo wo-Abraham akakatshintshi. Uyayiva ke? So xa uhamba nalamandla nje abantu abasecaleni kwakho bayaphila man, bafumana ithemba xa bebona wena. Number 2, number 2, ufumanise okokubana ndifuna ukuyenza njengomzekelo kwenzela ukuba nizoyibona lento. Number 2, umuntu okwenza into embi uyatremblisha xa ekubona. Senjuba noba ukucingela into embi enhlizweni, noba uyakhesa enhlizweni, noba uwenza izinto ezimbi, mhlambe ukuguqela kumakhamba amnyama enza izinto ezimbi ebiza igama lakho, xa idibana nawe uvela othuke, uvele esabe, ubone ukuthi lo muntu angafeyinta nokufeyinta indlela la othuke ngayo. Amandla ohamba nawo ayamsinda. Basiyeke. Amandla ohamba nawo ayamsinda. Omnye udeze kuwe aconfesse athi mntasekhaya, athi ndenza oku noku ndicela undixole. Mna ngave ndimangala umuntu xa iconfessa ndivele ndinga zinoba phela kwe-situation awkward ke leya. Umuntu xa eza kwevele ezoconfessa guys ave kuba awkward. Mna ndingazi ukuthi ndifanele ndimthini. Kanti uvele atremblishe qombi mamalanga heyi. Into enizenzayo into enisenza zona singekho zizimanga. Yabo. Fine. Number 3, highly anointed. Let me say uyongena mhlawumbe usemsebenzini kwaba basebenzayo uThixo nisikelele ngomsebenzi. May the Lord continue to bless you guys. Guys naku bangasebenziyo abafana nami, may the Lord continue to bless you. May the Lord bless you nifumane imisebenzi, ne? Okay, let me say uyasebenza kubizwe i-meeting. Guys, ubone ukuthi emeeting nabantu bayaphawula bayathetha but xa kuthetha wena kube ngathi meeting uyibambe yonke, kube ngathi like ufike ne-conclusion yayo yonke into. Uve nje ukuthi eyakho into ethi ihamba ne-solution, ihamba ne-wisdom, ihamba ne-knowledge, nje inamandla xa uthetha kumanyelwe wena. And wena ucinga uba no uthetha nje into simple kanti kubo ayikho simple. Uya-understand because akuthethi wena. The power of the Holy Spirit is with you. You are anointed. Niyayiva mani nento anointing. Niyayibona ukuthi imnandi xa kufika kwezi ndawo.
Abanye abantu bade bakumonele bathi xa kuthetha wena uyamanyelwa, xa kuthetha wena abantu bayathula bakumamele, kodwa xa kuthetha thina simanye. Mna banokutsho njalo apha eyadini ukuthi wena xa kuthetha wena uzibani uyakumamela, xa kuthetha thina akasimameli. Heyi, ningazikhomperi nam, ndihamba nengadlangadla, ndihamba nengangalala, silonqo. Bangadlalwa ngam kaloku. Injalo. Number 4, xa u-anointed, there's no way ukuthi umuntu acinge into embi ngawe ungamva. Andiyazi guys laa nto yenzeka kanjani, but iingcinga zomntu uyaziva. Yabona umuntu xa icinga into embi ngawe, uThixo uzawenza iingcinga zakhe zibe loud. I don't know how, but umzekelo mandithi mna ndinguNomhle, wena ungu-Ezile. Ndicinga kakubi ngawe ukuthi yabona u-Ezile nje ndifuna aphelelwe ngumtshato, and ndizawenza ngendlela zonke zokuthi aphelelwe umtshato. Ku-Ezile njengoba kuwe ingcinga as uNomhle, if ndihlele eca kwa-Ezile, ku-Ezile it's like ndiyayithetha ukuthi jonga ndizokwenza into ethile. Ude usabele umntu xa icinga kakubi ngawe uthi uthetha nam, yabona. Kanti uThixo wenze iingcinga zakhe zingafihlakali kuwe, umazi ukuthi lo mntu ucinga kanje ngawe. You understand? You are highly anointed. Awuhlanyi. Yabona xa uve ngathi iingcinga zomntu uyaziva, awuguli, usuke uziva nyani. Lo mntu usuke ecinga le nto osuke uyiva wena. Thixo wethu ayingoThixo wokudlala lo malanga. So enye isign yokuthi wena hey, you are highly anointed. Mna guys ndizihlalele kasi, niyaziva abantu bazithengisela amaveji. So if iyaku-irritator le sound, ngicela undixolele umamele nje imessage kuphela. So into enye isign yokuthi u-highly anointed, let me say usendaweni. Umzekelo mandithi mhlambe nisekhaya, kugcwele ifamily, igcwele i-10. Ndifuna ukwenza umzekelo into ezisimple. Kugcwele kuthe, uyabona, ufike endlini sebegcwele, bebezingokolela nje kumnandi hle. Xa kungena wena bathule bonke, abanye babheke phansi, abanye it's because man xa kungena wena makuvakala ukuthi ngena ohamba nengadlangadla amazulu. Wembethwe. Sithetha ngabantu abembethwe apha, abembethwe ngamandla ezulu. Yayiva? Xa kungena wena makuvakala uba wembethe. Yeva? Wembethwe. Uya understand? Makuvakala ukuthi uThixo uhamba nawe. Xa ungena nje kuvele ukuthi cwaka. Sukothuka uthi hayi bekuhletshwa mna, hayi bekuhletshwa abantwana Silonqo. Kufanele bewuthobele umoya oyingcwele ohamba nawe. Xa ungena bathule bazole, kaloku awuhambi wedwa. Mara neyiva le nto ukuba anointed kumnandi kanjani. Le nto ke ayenzeki kubantu abanee-gifts kuphela, ayenzeki kubantu abanee-gift of healing, preaching, zonke ezi gifts ezibhalwe eBhayibhileni. If you are anointed nje, uThixo uku-anointile, whether unayo i-gift okanye awunayo. Andithi yayiva ke ngoku le apho ndihamba khona. And okokuqala ukhona umuntu ongenayo i-gift, andazi. Yes, mhlawumbi ngangabi nayo i-gift yokuhila, ngangabi nayo yokupreacher, but uThixo akunika i-gift yokubona izinto, even if izinto ezijongene nawe, yabona. Yeah, okay, andikho apho. So injalo nje, yayibona. Senje abantu bavele bothuke, and xa u-anointed abantu abadala bakuhlonipha. Umangalo, hey, umuntu omdala andihloniphe kangaka, ube nenhloni, yazi apho ukhona uyahlonitshwa man, uyahlonitshwa. Abantu bade babe nomona, uyabona ukuthi wena xa sihamba nawe kubonakala wena wedwa, uyahlonitshwa wena wedwa. Abantu abadala bahlonipha wena, abantwana obani bahlonipha wena, thina sibonakala. Silonqo, uyamazi ndihamba naye na. Emane Silonqo, uyamazi ndihamba naye. So xa highly anointed uyehluka, and abantu baba nomona. And mandikuhlebele something, i-family members ziba nomona wesi. Family members. Nabangani, ninabangani, uyabona, abantu abasondelene nawe baba nomona Silonqo. Xa sihamba nawe wena abantu abasiboni, babona wena wedwa. Hayi, ngeke.
Uyayibona? So xa u-anointed man uyehluka, ipresence yakho iyehluka. Ipresence yakho iyehluka, ukuthetha kwakho kuyehluka, izinto zakho ziyehluka. If unezi-signs endizithethile apha aziphelelanga, kodwa ndizawumenza u-part 2 xa I promise ndizawumenza u-part 2. Kodwa xa unezi-signs endithethe ngazo apha, yazi okokubana uThixo unawe, yazi okokubana wembethwe ngamandla ezulu. Abasiyeke. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And please share this video. I love you.